Oy, sa mga misis na nakaantabay sa tuya, aram daw nindo na unbrief kan mga mister nindo. Garuman sana iyan wallet. Garong wallet iyan. Oh, no. Masirang bukasan kung dakula ang laog. Kung sinsilyo man sana, daina. Daina. Ining istorya mga mapapadapit ini ki Manay Lagring, asin ki Paykulas. Binansagan ini si Paykulas mga pangga. Siya si Paykulas alias Aliwalas. Tayo ni si Paykulas mga pangga, hugakon ini. Ang gustong agumon mga tugang ni Paykulas, si Manay Lagring. Napasagot niya pala si Manay Lagring, sa sobrang pagiging bolero. Sabi pala ni Paykulas mga pangga alias Aliwalas, ki Manay Lagring. Lagring, ako nan agumon mo. Taday ka masira nin balaw. Promise. No. Hanggat day pa ubos ang asin. Sa sobrang bolero nga ni Paykulas alias Aliwalas, napasagot niya si Manay Lagring. Sa madaling sabi, nagkatuluyan sinda. Ngunyan kan mag-agom na da so doa mga tugang, problemado ngunyan si Manay Lagring. Tapirming gutom na ni. Talagang na magugutom ini, maniriwang ini gayod, magkakabaransot, hirak man. Sarong aldaw da mga pangga, nagbukod na sumag-agom. Sabi ni Manay Lagring, ngayagom, pangurot to, hanabang ngayagom. Ano lamang, maikitang maluto dyan. Sabi ni Paykulas, ay day ka na agumag para problema kan kakano, mag-inom-inom ka sana dyan ng tubig. Tubig ka na. Kinabanggihan naman mga pangga, nanambitan na naman si Manay Lagring. Sabi ni Manay Lagring, Agom, banggi na baga Agom. Ano lamang pamanggihan ta? Sabi ni Paykulas alias Aliwalas, ay Agom de ka na magaparadit kayan ta arachan, sigurado ako ang papamanggihan mo. Sunod, kinaumagahin da mga pangga, napagmatada si Paykulas alias Aliwalas, sulo-sulo da sa katre, hay na daw so Agom niya, nawawara. Para hanap niya. Mano para niya na si Manay Lagring, yaon duman sa may hagdan mga pangga, sa may kaputan kang hagdan, nag-iidos-idos duma. Nagtatais. Nagtatais kan bangig. Nahili niya si Manay Lagring, yaon duman sa may kaputan kan hagyana, nag-iidos-idos duman kang lusbutan niya mga pangga. Nagngalas si Paykulas alias Aliwalas. Agom, ano yung pigigibo mo? Sabi ni Manay Lagring, ano ka naman Agom, ang ngalas ka pa. Yata pig-init-init ko na ang pamahawan mo. Sasanlago ko na. Kaya mga girls, nung ka mo mag-agom nin hugakon. Ang iba kayo nadadara sa panluwas na anyo. Kung gwapo, iba, bolero. Pero hugakon, ay mayo, gutom ang pamilya, magkakabaransot ka mo. Ayun. Ang kagwapuhan kan sarong lalaki, mga tugang daya nahihiling sa panluwas na anyo. Nahihiling iyan pagluwas ko sa pinto. Cheche! Salamat kipading Jopriel Sola sa pagpadarakan istorya sa Facebook. Thank you so much! Pagiramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright? Energy FM.